Komið sæl, ég vil bjóða ykkur velkomin í námskeið í rekstrargreiningu við Háskólanum Reykjavík. Í þessum fyrirlestri ætla ég að fara yfir kafla 11 og 12 í kennslubókinni Fundamental Managerial Accounting Concepts. Kaflarnir fjalla mest rekstrabókhaldskerfi, það verkbókhald og ferlisbókhald. Flest fyrirtæki hafa yfir góðu fjárhagsbókhaldi að ráða. Enda það skylda samkvæmt lögum. Fjárhagsbókhald meðal annars ætlað utanaðkomandi aðlum eins og hluthöfum og lánardrottnum. Fjárhagsbókhaldi fyrst og fremst ætlað að meta heildarárangur reksturs og til að yfirvöld geti lagt á skatt og skyldur, en rekstrabókhald verkfæri stjórnandans og sýni framvindu og fjárhagslega stöðu einstakra verka og stöðu framleiðslu á hverjum tíma. Tilgangu rekstrabókhalds að gera grein fyrir og skrá niður helstu upplýsingar sem við koma áætlunum, kostnaðarúthlutunum og fjárhagsskýrslum sem stjórnendur og aðri starfsmenn geta nýtt sér við reksturinn. Stjórnendum á að vera kappsmál að halda gott rekstrabókhald því að auk þess að vera mælikvarð á verðmæta sköpun og framvindu tiltekinna verka og stöðu framleiðslu skapa það forsendu fyrir frekari úrvinnslu og ákvörðunartöku öllum sviðum rekstrarins. Sá sem ekki heldur gott rekstrabókhald á rýra möguleika á að taka rökstuttar ákvarðanir varðandi eigin rekstur á forsendu þekkingar og staðreynda. Með öðrum orðum má segja að rekstrabókhald hjálpi til við að sýna hversu vel fyrirtæki nýta auðlindir sínar. Rekstrabókhald notað við allar tegundir atvinnugreina en aðferðirnar við bókhaldi geta verið ólíkar eftir eðli starfseminnar. Hjá þjónustum fyrirtækjum tilgangur innan ákvarða tíman sem má fara í hvern viðskiptavin til að hámarka hagnað eða ákvarða hve mikið að starfsfólki og ef við á efni þarf að nota við þjónustuna. Þegar kemur að framleiðslu fyrirtækjum skiptir kostnaðagreining á hverja framleita einingu mestu máli. Til þess að hægt verði að byggja áætlanir á bókhaldi þurfa stjórnendur og aðrir aðlar innan fyrirtækja hinnar ýmsu upplýsingar og upplýsingar kostnað með þeim mikilvægari. Skipta má kostnað í framleiðslukostnað og tímabilskostnað. Tímabilskostnaður kostnaður sem tengist ekki framleiðslunni sjálfri og telst því ekki til framleiðslukostnaðar. Tímabilskostnaður gjaldfærður á móti tekjum og tilteknu tímabili en ekki færður á tiltekna vöru eins og framleiðslukostnaður en framleiðslukostnaður eignfærður á ákveðnum tímapunktum sem hráefnabirðir, verki vinnslu og lokum sem fullunnar vörur. Það ekki fyrir en við sölu fullunnar vöru að framleiðslukostnaðurinn gjaldfærður sem vörunotkun. Tímabilskostnaður inniheldur sölu og stjórnunarkostnað og á hann við í framleiðslu starfsemi svo sem og í þjónustu starfsemi. Sölukostnaður allir sá kostnaður sem tengir sölu á vöru eða þjónustu eins og auglýsingar, laun, bónusar og ferðakostnaður starfsmanna. Stjórnunarkostnaður hins var allur kostnaður sem tengist rekstrinum eins og laun framkvæmdastjóra, kostnaður við bókhald, lögfræðastóð, svo einhvers er nefnt. Framleiðslukostnaður kostnaður sem útlut á vörur þegar þær eru framleiddar til endursölu. Þessi kostnaður síðan notar til að verðleggja vörurnar áður en þær eru seldar. Framleiðslukostnaður þekktur í ársreiningi sem gjaldaliðurinn kostnaður verð seldra vara eða vörunotkun. Framleiðslukostnaður samastendur af beinu efni, beinni vinnu og óbeinum kostnaði. Bein efni eru hráefni sem eru umbreytt í fullgerða vöru. Þetta eru þau hráefni sem hægt að tengja beint við vöruna við framleiðslu hennar. Beinvinna vinna starfsmanna við að umbreyta hráefnum í fullgerða vöru eða veita þjónustu til viðstafina. Óbeitt kostnaður sá kostnaður við framleiðslu vöru sem ekki er hægt að tengja beint við vöruna sem beinefni eða beinavinnu. Óbeitt kostnaður inniheldur óbeinefni,
óbeina vinnu, afskriftir á byggingum og tækjum sem eru notaðir í rekstri, tryggingar skatta og viðhald á aðstöðu til reksturs. Óbein efni eru efni sem verða í raun ekki hluta af vörunni að þjónustunni sem framleitt er eins og hreinsunarefni. Einnig getur efni tilheyrt óbeinum efnum ef það felur í sér svo lítinn kostnað eða ekki er hægt að rekja hann beint til tekinnar vöru að þjónustu. Óbein vinna er vinna starfsmanna eins og til dæmis húsvarða eða verkstjóra þar sem vinna þeirra tengist ekki beint framleiðslu á vöru að þjónustu. Óbeini framleiðslukostnaðurinn tengist framleiðslunni heildstætt. Hann ekki hægt að dreifa á einstök verkefni eða vörur á grunni raunkostnaða sem fellur til, heldur verður óbeini framleiðslukostnaðurinn að tengjast vöru í vinnslu með notkun fyrir fram ákveðin skiptistuðuls. Þessi stuðull byggður á tengingu milli áætlaðs árlegs óbeinskostnaðar og áætlaðar árlegra starfsemi. Óbeina framleiðslukostnaðunum svo útlöðu á verkið vöruna á grundvelli raun notkunnar kostnaðavaldsins sem í dæminu sem við höfum verið framan okkur magnið. Hér skiptistuðlinn 3,36 dólarar per stykkið og við framleiðslu á 500 stykkjum útlöðu á verkið 1680 dólarum sem óbeinum framleiðslukostnaði. Rekstra bókhaldskerfi notuð á fyrirtækjum til þess að áætla kostnað á vörur sínar og þar af leiðandi sjá hver afkoman verður. Mjög mikið vægt fyrir fyrirtæki að áætla kostnað rétt þannig að hægt verði að sjá hvaða vörur eða þjónusta arðvæn, ákveða verðlagningu vörunar eða þjónustunar og hve mikið á framlega eða kaupa inn. Þau rekstra bókhaldskerfi sem notuður á fyrirtækjum kallast verkbókhaldskerfi, job order cost system og ferlisbókhaldskerfi, process cost system. En einnig þetta blanda þessum tveimur kerfum saman. Það fer síðan eftir eðli starfseminnar, hvort kerfanna hentugra að nýta. Verkbókhald hentar vel þegar verkefni eða framleiðsla fjölbreytt. Má þar nefna byggingafyrirtæki sem byggir mismunandi gerði mannverkja þar sem hvert og eitt verkefni einstakt og þarna sérstakra kostnaðagreiningar. Einnig má hér nefna framleiðslu kvikmynd og flugvila. Í verkbókhaldi kostnaði út hlutað á sér hvert klárað verk eftir framvindu þess. Verkbókhald styðst við fjóra reikninga í bókhaldinu. Framleiðslu kostnað, vörur eða verki vinnslu, fullgerða vörur og kostnaðarverð seldra vara. Allur framleiðslu kostnaður, bein vinna, bein efni og óbeitt kostnaður tengdur við reikningin vörur í vinnslu. Gerð verkbókhalds krefst mikillar vinnu þar sem tengja þar framleiðslu kostnaður við hvert verkefni að vöru. Það yfirleitt gert með verkskýrslum. Flóknast að tengja óbeina kostnaðum við eitt ákveði verkefni. Til eru tvær aðferðir til þess. Annars vegar hægt að notast við fyrirfram reiknaðan álagstuðul og hins vegar ABC aðferðina. Það aðferð verk þátt að tengs kostnaðar activity based costing. ABC aðferðin útlutar óbeina kostnaðinu með nákvæmur hættu á vörur og verk en samkvæmt aðferð hefðbundins álagstuðuls. Hafa ber í huga að þó ABC aðferðin skili nákvæmari kostnaðarútlutun sem auðvelda stjórnundum að taka ákvarðanir varðandi ákvæmna vör og þjónustu, þá getur innleiðing á aðferðinni verið bæði tímafrek og kostnaðisum.
Eins og sést á þessari mynd var í byrjun árs 2016 samþykkt á fundi borgarstjórnar Reykjavíkur að tekin verði upp svo megin regla að nýta verkbókald til að fylgjast með kostnaðarþróun verkefna. Samkvæmt flutningsmanni tillögunar vita þeir sem nota þessar aðferðir hversu mikilvægar þær eru. Aðalatriði er auðvitað að hafa nógu góða yfirsýn yfir það í hvað fjármunir fara og geta þannig tekið ákvarðanir breytingar sem byggjast á réttmætum upplýsingum. Ferlisbókhaldskerfi eru notað ef framleitar eru einsleitar vörur og mikið af þeim í einu. Við framleiðslu á morgunkorni, gosdrykkjum, lyfjum og olíu er gott að nýta ferlisbókhald við kostnaðarúthlutun. Kostnaði er úthlutað á hverja vöru eða deild eftir ákveðin tíma, viku eða mánuð. Flæði kostnaðar í ferlisbókaldi er eins og í verkbókaldi ásamt því að reikningsheitin eru þau sömu. Yfirleitt eru þó tveir eða fleiri reikningar sem bera nafnið vörur í vinnslu. Það skýrist af því að varan eða verkið ferðast á milli framleiðslulína eða deilda og færist því kostnaðurinn á milli nokkurra slíkra reikninga áður en að færður á reikningin fullunnar vörur. Notast er við framvindu skýrslu til að skrá kostnaðin niður fyrir hverja deild fyrir sig. Í henni er hægt að sjá í hvaða deild kostnaðurinn er mestur og hvað hver deild er að framlegða og áorka miklu. Oftast er ekki hægt að notast við aðeins annað kerfana sem fjalla hefur verið hér að framan. Til dæmis er framleiðslan eða verkið krefst bæði stöðlunar og breytileika. Við þær aðstæður er hægt að blanda þessum tveimur kerfum saman og nýta þau bæði. Á þessari mynd sem framvindu skýrsla eða kostnaðar skýrsla má sjá hvernig kostnaði í ferlisbókhaldi úthlutað. Útreikningar eru framkvæmdir í fjórum skrefum, lokaskrefið er að gera grein fyrir framleiðslu kostnaði fullunninna vara og hve mikil verðmæti eru á verki vinnslu í lok tímabils. Á næstu myndum sjáum við samanburð á rekstrabókhaldskerfunum sem viðum haft til umfjöllunar. Að endingu skulum við taka dæmi ferlisbókhald. Janis Juice Company framleiðir eplasafa. Framleiðsla á eplasafa er gott dæmi einsleita framleiðslu og því hentar ferlisbókhald vel við kostnaðarúthlutun. Hér kemur til sögunar nýtt hugtak jafngildiseiningar. Til að útskýra þetta hugtak, jafngildiseiningar, ætla ég að leyfa mér að koma með annað dæmi. Gerum ráð fyrir að þú starfir á skrifstofu rektors. Hann beði þig nú að reikna kostnaðin við kennslu á hvern nemanda sem í fullu námi. Heildarkennslukostnaður er 9 miljónir dollara. Fjöldi nemanda í fullu námi eru 900 og fjöldi nemanda í hlutanámi eru 1000. Nemendur í hlutanámi sækja jafnaði 60% tímana sem nemendur í fullunámi gera. Til að reikna þann fjölda nemenda sem jafngildir fjölda nemenda í fullunámi er tímasókn nemenda í hlutanámi hlutfallsreiknun. Það er 60% sinnum 1000 nemendur sem eru jafngildi 600 nemenda í fullunámi. Samtals jafngildiseiningar eru því 1500 nemendur. Kostnaður per nemenda er því 6.000 dollarar.
Jafngildiseiningar eru einingar sem eru kláraðar að hluta. Þær eru meðal verka í vinnslu í lok tímabils. Tvær einingar sem eru hálfkláraðar eru ígildi einnar fullkláraðar einingar. Við köllum eininguna jafngildiseiningu. Ef unnið hefur verið með 585.000 einingar á tímabilinu og 500.000 eru fullklárar, eru 85.000 einingar enn í vinnsli lók tímabils. Þær hafa verið unnar að hluta eða 40%. Þessar 85.000 einingar eru því 34.000 jafngildiseiningar. Samtals jafngildiseininga tímabilsins eru 534.000 stykki. Næst þarf að reikna út einingaverð út frá framleiðslu kostnaði tímabilsins en hann er 117.480 dólarar. Jafngildiseiningu tímabilsins er deilt upp í framleiðslu kostnaðin og við fáum að framleiðslu kostnaði per jafngildiseiningu er 0,22 dólarar per stykki. Að endingu er framleiðslu kostnaði útdeilt á fullunnar vörur og verki vinnslu. Þá hefur framleiðslukostnaði upphæð 117.480 verið útdeilt 110.000 dollurum á fullunnar vörur og 7.480 dollurum á verkivinnslu í lok tímabils. Þessir útreikningar eru gjarnan settir fram í skýrslum framleiðslukostnað eða framvindu skýrslum. Skrefin eru fjögur. Skref 1. Reikna færslu einingana frá einum stað til annars. Skref 2. Reikna jafngildis einingar framleiðslunar. Skref 3. Reikna framleiðslu kostnaðin á jafngildis einingu. Skref 4. Útluta framleiðslu kostnaði á fullunar vörur og verki vinnslu í lok tímabils. Hér er svo samantektin framleiðslu kostnaði skýrsla eða framvindu skýrslan. Þá þessum köflum 11 og 12 lokið. Vonandi að þið haft að þessu gagn og gaman gangi ykkur vel.